Yo, masak bubur pedas pakai kawah. Nah, bayangkan, mana di kota tak nemu kayu. Mahal gas naknya. Alhamdulillah, ha. Di situ pakai kayu masih ada. Jadi aman, tanpa gas mereka pun aman. Wis mantap. Suasana pedesaannya masih asri, banyak tumbuh-tumbuhan, banyak kebun talas atau keladi atau lompong tuh, mangga, pisang. Wis ndak beli.